Mae'r cyfnod yma wedi rhoi cyfle i mi ddod i nabod byd natur yn well. Cael amser i sylwi ar y coed a'r blodau, gwrando can yr adar man. Cymuno efo'r fam ddaear yn ei holl ogoniant. Byd natur yn bloody boring fyd dydi. Reit, dwi am ffilio normal people, sef porn ar gyfer pobl dosbarth canol. Yn y cyfamser, dyma gan nes I sgwennu yn sôn am beth dwi wedi ddysgu yn ystod y deufis dwytha yma. Mwynhewch uffernals. Gwrandawed pob enaid, mae'n fore o fai, sydd just fatha Ebrill a Mawrth fwy neu lai. Popeth i'w ganslo ar strydoedd yn weigion, a thai haf y gogledd yn orlawn o Saeson. Pan fydd hyn di darfod, be fyddai di ddysgu, dwi'n dda iawn am fita a chwyno a chysgu, ac mae gen I gariad angerddol at Cadbury's cream eggs, a swn i'n gwerthu fy nain am pasti o gregs. Sorry, mynd yn hwyr, boys. A bloody hell, Griff. Ti'n jocian. Be? Ti'n dechrau twat? Na, mae'n cool. Mae Gwen am dadal di. Di ddim yn sexy. Di o wir ddim. Dwi'n eitha licio fo. Diolch, Griff. Dwi'n chwaen wir, ni gael gorffan. Mae gen I gwiz mewn 2 funud. Quiz. Dyma ddiwedd ar ryddau apocalyps, dim mwy o hen ganu na dangos fy nips, ac edrych anobed efo clampos a hash. Neith y brifeir ma rhywbeth am ymryn o cash. Tops off? Na. A felly, dyna ddiwedd ar Apocalypse Griff. Gobeithio bod chi gyd wedi dysgu rhywbeth ynddo. Griff, be uffar ti di wneud I dy wynaf? Dwi'n trio ffilmio fan hyn. Felly cofiwch bod yn amyneddgar ac yn garedig efo'ch teuluoedd a'ch ffrindiau yn y cyfnod anodd yma. A mae'r bloody sink yn llawn blew. Byddwch ddiogel.